Шулай Шаржала. Бөгөн йөрөйбөҙ. Ҡара алтын базарына барабыҙ Шаржаның. Шаржа Дубайға ҡарағанда әҙерәк бысарағыраҡ ҡала. Һәм бында бик күп төҙөлөш урындары бар. Шулай уҡ пробкалар күп. Бына шул бейек ҡыҫыҡ урамдар. Бына, кстати, арзан гипермаркет Day to Day тигән. Шуны алырға була. Был король Фейсал исеменә арналған мәсет. Ул, яңылышмаһам, Сағуд Ғәрәбстандың короле булған. Шуңа бағышлап мәсет төҙөгәндәр. Ярҙам иткәнме, нимә эшләгәндер, шуның өсөн. Был яҡта Аль-Итихад парк. Унда ниндәйҙер монумент тора, нимәкәйме. Нимә аңлаталар, белмәйем. Теге яҡта Central Sharjah Souk. Ни тигән аңлата. Унда, короче, алтын һаталар унда. Мәркәз. Был яҡта төрлө бизнес биналар. Банктарҙыҡы, ниндәйҙер офистар. Хәҙер мин ана шул алтын базарға барам. Үҙәк базарға барам. Үҙәк Шарджа базары. Шулай, Үҙәк Шарджа, Central Sharjah Souk. Шарджа былай матур ғына күренә икән. Ләкин Дубай барыбер таҙараҡ инде ул. Бында юлдарҙы үтергә бик ҡыйын. Бына пешеходтар өсөн эшләнмәгән. Ҡай ваҡыт үтергә ҡурҡыныс. Бына ул Шарджа базары. Бына был Үҙәк Шарджа базары. Был яҡта Аль-Хан тигән лагуна, бынан күпер үтә. Шундай урын. Шәп. Бында дәүләт биналары, хөкүмәт биналары, төрлө министерстволар. Бына шул Аль-Халид тигән лагуна инә торган урында канал бына шул. Бына шунда урынлашҡандар улар.